Caffè a cust'ora. Apo agatau custu pachetu de sigaretas, cancunu si dd'est scaresciu. Tui fumas? No, dd'apo 'ogada 'e cabu. Deu puru apu smìtiu. Ma sa cosa bona scisi cali est, ca propriu poita apu smìtiu, dogna tanti mi potzu permiti de mi fumai una sigaretta, poita poita apu smìtiu, no? Totu gasi naran. No dd'aspiru nimancu, est prus una cosa ornamentali. Poita non mi fais cumpangia? De su restu, dd'apo 'ogada 'e cabu. Chi poi, mi', birra e sigaretta, una cumbinatzione micidiale. No dda bincit nudda. Salute. Salute. Calincuna dì fait femus castiendi in televisioni una serie e nci fiat custu personaggiu ca, custu tipu ca narat ca sa cuscientzia umana est un'isbagliu de s'evolutzioni, narat propriu diaici, unu sbagliu mannu de s'evolutzioni. Nosu, ominis e feminas, seus fintzas tropu consapevolis, narat propriu diaici, consapevolis de su chi seus, cumenti chi su mundu iat creau una parti de mundu chi no est prus mundu, ma est sceti in sa conca nosta. E po custu motivu totu su chi pentzaus, no, s'importantzia chi pentzaus de tenni in sa vida est propriu una proietzioni, no esistit. E po custu motivu sa beridadi est ca seus insignificantis, ca non serbeus a nudda. M'at fatu pentzai custa cosa, sa cuscientzia umana, poita sempri de prus deu m'intendu sbagliau Non sciu cumenti a ddi nai. Sighis s'arraxonamentu. A ti narrer sa veridade no. Mi paret una chistione unu pagu tropu filosofica, fintzas unu pagu nichilista si cherimus. Ite cheret narrer, ca omines e feminas sun fatos a cavana? Cussu dd'ischimus no? Ca nde semus rutos de s'arbure inue fumis cun sas ateras maltiniccas e semus rutos tropu a largu? Cioè, cussu cussu chi naran sos istudiosos, cioè si cheret narrer custu, custu personazu chi naras tue tenet resone, ma no est cosa noa, no? No, no est cosa noa, però custa est propriu sa manera in cui deu m'intendu. Non ddu sciu, fortzis est custu logu e custu tzilleri chi est furendumì is energias o fortzis est custa ampudda ca s'est fata su peus amigu chi tengu o su mellus nemigu. Ma deu dì dopu dì innoi m'intendu cumenti acapiau a custu logu e m'intendu insignificanti. Apo 'idu est essidu unu unu discu nou de Joe Strummer, apo lezidu sa recensione, mi so iscultadu carchi cosa, ti ti depo narrer ca m'aggradat, Diegu, Diegu, bogamindi una curiosidadi, ma deu t'apu mai torrau gratzias po totu su chi as fatu po mei e po custu logu, diaderu. M'as sempri agiudau chena mi domandai nudda, chena chena mi domandai perunu prexeri. Deu ti depu nai gràtzias. Ma deu dd'apu fatu cun piaghere. Dd'apo fatu e ddu fatzo cun piaghere. De su restu semus amigos, no? E is amigus agiudant. E beh, e issara. Insaras sigheus a bufai impari. Salute. Funt stètias diis bellas, no? Musica, tiatru, cinema, literadura, genti bella e puru cancu mustajoni, no? Cussu non mancat mai, però amus fatu cosas cosas bellas meda. Creu ca immoi po mei est arribau su tempus de mi ndi andai. Andare a inue? Ma inue depes andare? Scisi cussu scritu cosa mia, cussu ca m'as agiudau a a ponni in bella. Una bella cosighedda as iscritu, eh? Apu arriciu una telefonada de unu produtori, fortzis est s'editori a cui dd'apu mandau ca si dd'at fata biri, e custu produtori m'at nau ca segundu issu si ndi podit fai unu film de custa storia E m'at nau però ca depu artziai in continenti po po su tratamentu, at nau diaici, su tratamentu e e fortzis custa est sa cosa giusta de fai immoi, est s'arrexoni bona po mi movi. Cosa giusta, custa est una cosa tropu bella, Jacu, una cosa tropu bella, seu meda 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 cuntentu. Ma però comente fais cun su tzilleri? Difatis. No ddu sciu, fortzis podit abarrai serrau po o fortzis fortzis tui ddu podis tenni obertu, si podeus ponni d'acordiu, pensanci, tui connoscis custu logu cantu cantu mei, prus de mei, e fortzis est una cosa bona po totu e duus, no? No, non pentzo propriu chi siat sa cosa de fagher. De de su restu, cosa de fagher peri su logu nde atzapo, seo partidu milli 'oltas, apo cambiadu domo unu muntone 'e 'oltas. Ddu potzo torrare a fagher, ma ite nd'ischis, magari est imbàtidu fintzas po me su momentu po mi ch'andare. Bi tui, pensanci, po mei iat essi una cosa bona, de tui mi fidu, basti chi tenga serrau sa birra, poita sinunca candu torru non dd'agatu, chi at essi u' imbriagoni, però. Non pentzo propriu chi siat sa cosa 'e fagher, fintzas a serrare sa birra eh. Abbiamo gente aici lègia totu impari de su norantotto candu m'ant portau in questura, seis propriu bellixeddus, seu brullendi, deu ddu scieis ca po mei non seis clientis ma seis amigas e amigus e mi fait prexei chi eis organizau custa festa, custa cosa strana ca po mei est una bella manera de si saludai. Duas birras! Duas birras custa picioca! Unu mesi, dus mesis, u' annu, dus annus, no ddu sciu, sa sa vida at a fai su giogu su giogu suu e deu apu a circai de dda baddai. Però no seu innoi po mi fai is fatus mius, po si segai is patatas contendudì cosas ca a sa fini Innoi teneus una band stravanada, no? King Hole! Ma sa cosa chi no scieis est ca nc'est unu cantanti nou in zona, unu ca bieis sempri fadendi domandas, scrochendi sigaretas, cosa 'e bufai, ma ca no scieis ca est unu cantanti mannu e stravanau. Ladies and gentlemen, King Hole and Diegu! Custu est su corru 'e sa furca, no? Assora custa est sa corru 'e sa furca. Sun duas o tres, non bessin.